Hello guys, chulai hi cycle to Sapormeina kijot mana lei hi. Lei condition chu ve jeng vo hiti tai e. Tui jong hi alen lheh jeng e. Tua hi reporter ho khat toh kimuto te. Ipi seinom lunggel nanei em seiyo. Tuni hi kalunggel kaseinom tamtah aumin. Kasei ding hi tutua hi gal nei te hi, gal neina uva hin aloupi pen lamlhahna hi. Lamlhahna hi, eiho hi, iboi tauvin. Tun jong cycle chena ding lampi aboi tan. Chunglanga jong, Sapormeina jong aboi tan. Hiche chun hiche minister hi in, MLA teni hi. Chule, kale ne kalale ti ho hi. Tuni hi aphat hi. Tua hi nam nai toh lou le, kile toh diu ham. Tu hi nam natoh phat hi in. Hilai lampi hi lifeline hi. Khat le khat kiviltona, khat le khat kideltona lampi hi jeh in. Kiengto louvin. Nabon chikeuva pan nahin lah uva. Hilai khat na thei pen a. Lampi lamlhahna hi. Isip toh diu hi. Deisah ahi. Nahon jong bol thei chan in bol uvin lang. Kana thei chan a hin kahung pang dingin. Temna kahin nei uve. Ok, kipa me. Hoi ga ve lhau te le. Ave lam ho.